Tibo di arah. Mudi arah. Sabab ko ado adiak kito dari Indudu nan ka manari. Hah? Manari sabanta lu dah. Ah, tu, iyo. Eh, Mek, Mek. Sayang. Sayang. Sayang, sayang. Sayang apa? Kalian tinggal. Katigo ni apa? Tigo rame tu ni. Rame mana? Selamat Ilu. Mana ya? Kok ah? Eh, syuting tadi. Oh. Kawan, Pak. Banyak nama apa tadi nama? Oh, ketek kan? Ya, kami lah dapat. Kode-kode ada, Alde? Ah? Kode-kode ada, Alde? Ndak ada kode-kode. Ndak ya, Pak. Eh, sekali, Mek. Salah pandai. Ketek, Mek. Ini ada jalan apa? Malapeh-lapeh na pinggang apo pandai. Dah sekian tahun, ya. Iya. Eh, kok kalah bariji, kok kalah bakalebut, ya? Payah kalau lah bariji lah. Itu yang dia kapal tengkar, ya, kalau dia ni bariji, dia. Lain apa loha? Loha ko yo indak sagalo. Iyo, bintang tamu dari Indudur. Indudur Sungai Lasi. Madok-madok se. Ah, tu. Ah, tu. Kisai, Mek, kisai, Mek. Jan mau kalah, Mek. Jan itu, tu balakang ka urang namo nah. Iyo takah tadi. Iyo takah tadi. Ah, tu. Dia balakang. Kantuk bagian ka urang. Iya, kambang. Salam pertumbuhan. Ah, ko anak mudo-mudo mintak ba-DJ sabanta yo ni. Ah, bagi lo pandang anak mudo-mudo. Ah, tuan rumah bana. Agiah lagi lah. Agiah lah agak sakali. Palapeh tanyo. Kan lai tagak tu. Ga, rondo pondo. Lah si Polan, lah si Polon, lah si Polon. Si Polai. Polai. Caliak mangga retang. Ah, beko diulang baliak sanak. Nyo ba-DJ tu, ba-DJ. Ya, penonton sangat ramai sanak. Ah, warga Kinari. Lokasi rancak, anu namo ko, udaro rancak lah, cuaca rancak mandukung. Induak-induak semangat, ha, ka ba-DJ.